Қазақстан ұлттық арнасында. Париж 7 күн, Мадрид 5 күн, және Венеция 4 күн, дұрыс па? Иә. Қандай күшті. Тойдан кейін бірден саяхатқа шығасыздар. Бұл саяхат тойдың орнына ұйымдастырды. Батыл шешім қабылдапсыздар. Сіздерді қолдаған ата-аналарыңыз өте күшті екен. Тұсаукесер. Иә, олар бізді қолдайды. Той болмайды деген не сөз амын ала? Солай де. Өстім, болдым, толдым де. Е, айналайын, әкім қызын күйеуге беріп, той жасамады деген бұл не деген масқара мынау айналайын. Е, ертең ел күледі ғой мынаған, маған күледі ғой маған. Сендер тек өз бастарыңды ойлайтын өзімшілсіңдер. Не деген масқара айналайын, мынау не деген масқара мынау. Ауыл мұғалімі 2 телехикаясы. Ертеңнен бастап.